Hello friends, welcome to my YouTube channel. Ten tuna kahin sei ding ahile, nahin dong uvin na. Nahin sempeh uvin ti jeh uva chun, iti bol ham nahin doh jeh uva chun, hin sei tho sanga chu midang in henom inte kati a video a kahin sem kit ahi na. Ipi ham tile topic diu chu ahile, net pack, example a tuna iman diu 1 GB 100% akichai tengle, imda i recharge kit nong leu, imda i net pack mu che ji lou ham, ahilou imda ima kive thei lou ham na. Chu kahin sei ding ahi jeh chun abula kona ajona gei nahin vetpeh diuvin kahin thum e. Ok, kipat masang kamin chu Labonga ahin, kipan ka video ho abula kona nahin vetpeh jeh uvin kipa thu kahin sei ahi na. Ten ka channel a thah nahile lungset in nahin subscribe peh in, like, share nahin bolpeh ding hin tem uve. Ok, direct pan pai taute. Ipat masang themkhat ga, thil khat ga seinom chu ahile, hiti chan chu video ho chu kana koisa ho, ka upload sa ho chu che ahi na. Ache, nisi a chu hung doh ahin, a timing a kakoi jeh a chun. Cha chu kei ka upload chu, ka upload ahi na, kei upload hin kakoisa ahi na. Tu ni thum ni li kikah a chu video ho chu achang chang a che ahin. Chelai a comment nahin bol uva, kahin reply thei lou jong aum e na, ajeh um ahin. Tenle video ho chu, itham ache be theina ding ahilou le, a next video a ding nahin sei ho chu kahin sem thei lou ahi na, chu chong chu kahin hetsah. Ajeh chu keiho langa exam che lai tah ahi jeh chun imacha kasem thei lou ahi na, video ho hi kasem thei lou ahin tu pet tah ahi. Ahin video chu kahin sem ding ahi na, ana lungneo hih uvin, video chu kahin sem thotho ding ahi, ahivang gei mai thei ahi na, tuna kona kapat hin tuni hi nahin sei lah uva first pen video kahin bol ahi jeh chun, anang a hat niuvin, nangho phat nahung lhung ding ahi na, chu chu kahin hetsah u ahi. Ok, direct pan tin. Iti i net pack u chu 100% jou, 100% kichai jou a net pack i thun kit nong le imda che lou ham. Ajeh kahin sei masat ding, iten le iti hon diu ham chu kahin sei ding na. Ajeh chu, cha first point a ga kitin, ajeh first point chu ahile, eiho hin data hi limit na ina koi kha jiu ahi na. Data limit na i koi kha teng leu, i data u chu 100%, nikhat na 1 GB a i koi kha le 100% lhin teng le, recharge kit nong le chun che lou ding ahi na. Ajeh chu limit na na koi kha jeh chu aban 1 GB chung chu che lou ahi na, chu chu first point hin tin. A second point chu hi kit na le, i phone uva hi khat, kon khat hi i net na, i net kiti le i tower, net tower ho hi kon khat hi abon jiu ahi na. Keiho a chu jan hi masa chun, jan ko gin a kona final, football final nilhah a chun, ko gin a kona chun abon uvin jan hi nilhah lang a bou hon u ahi na. Ajeh chu aboina um ji ahi na, amaho a jong, eiho keu se, eiho i boi pha jiu ahi, ajeh chu amaho boi jeh a. Ti a boina jong um, neocha cha um sau sau chong chu hetthem thei. Ahivang chu ache lou mong mong hi a le, iti bol diu ham ti le, a third point na ga kisei le chu a first point mama chu kahin i khat kit in. I net u hi limit na um ji ahi na, chuchu iti hon diu ham ti le, i chesah na thei na diuva chu 100% khel jou a, i ki recharge kit uva i net pack chu i chesah, i man thei na diuva ipi bol ngai ham ti le, na setting a na lut ding, chai screen a kahin pe uva, na setting a na lut ding, na lut chai teng le mobile data kiti hi na search ding, na search jou teng na hung, tia hung um tin, teng i lut diu. I lut chai teng tia hi mobile data um in, use internet during call and secondary data SIM kiti in, default SIM setting kiti in, calling internet um in, chai imacha khoi lou ding, hoiya che diu ham ti le data uses na i lut diu, i lut chai teng le cha hi data mobile kiti in, iten le SIM 1 tia December chi jat jat a kiti na, iten mobile data use kiti in, cha hi hoiya che diu ham ti le mobile data limit anoi jep ma hi, mobile data limit na hi i lut diu. I lut chai teng cha hi ga het ding chu, achung pen a hi short date for date use that kiti hin, cha hi imacha khoi lou ding, daily mobile data limit hi na, cha hi i kikoi khel jeh a tia chu um ji ahi na. Teng le cha hi lut diu, daily mobile data i lut diu, i lut chai teng tia hung so kit ding hin. Daily mobile data limit kiti a hi na meh ding, na meh teng le cha hi MB a na koi thei, GB a na koi thei, GB kiti le 1 GB, 2 GB, 3 GB, 100 GB chen na koi thei na. Ti chu nang kiset popo hi. Example a, nangin nikhat na hi na internet pe 2.5 na, approx 2.5 hi ahile, 2.5 a na set na le, 2.5 chu na man chai teng le, na recharge, chini mama recharge jong le chun, na net pack chu che lou ding na. Ti chu na recharge chu mo se ding na, 1 hour ti ho man ho a recharge ho loss ding. Jeh chun cha hi ipi bol diu ham ti le, example a nanga chu 2 GB ham, ijat GB kisun lou le, kei a 100 GB kisun hi. Chi hi ipi bol uva ahile, net pack i cho kit teng le limit no le 100% net, i net pack chu nikhat na daily 100% chu 1 GB daily chu 100% kichai jong le i ga ki recharge, a peh peh na i ga ki recharge na i man theina diuva chu ipi bol ding ham ti le, daily mobile data limit na chu i lut diu, i lut teng le tia list hung doh ding na, list na chu ipi bol ding ham ti le, don't remind kiti a hi i meh diu na, don't remind kiti a hi i meh teng le, ti chu limit um lou hi na, ki off bang bang hin. Cha chu imacha boina um lou. Nikhat na 100 GB, 200 GB, 1 TB mang jong le chun, example a, akichai jong le, na ga ki recharge na la, na man pai kit ding thei na, ti chu imacha boi lou hi, ti chu na bol teng le. Ti chu hin na hin phatchompi ding jong kinem um in, na hin phatchompi lungset in like, share na hin bolpeh diu, kahin thum e, kipa e.